Tutorial masak mie ala perantauan. Kita masukkan dulu minyak ya guys. Kita buka minyak, kalau susah langsung caplok aja guys. Masukkan minyak guys, biar cepat mateng. Jangan lupa diaduk sama kaca karena kita tukang kaca guys. Sama cutter juga ya guys. Jangan lupa kasih bumbu, bumbu lagi, dan bumbu lagi. Banyak banget ya guys bumbunya. Gak apa-apa lah, kasih bumbu lagi. Jangan lupa minyaknya ya guys. Kalau susah caplok lagi guys. Masukkan dulu minyaknya. Dan jangan lupa diaduk lagi sama kaca guys, karena kita kan tukang kaca. Jangan lupa pesen ya. Teret, jadi deh. Selamat